musica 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 ah si vero ora non ricordo cosa? si si non ho capito Ale ah grazie anche te famiglia donna stanno spaccando mezza casa ci sono le bombe no non so che cosa no è no è e qua li stanno stanno dando martellare senti si sta diventando fai il sciarpei io l'ho fatto sta vedendo tu ce l'hai minecraft ce l'hai minecraft ce l'hai minecraft eh ma forse è già che cosa si è cagata in mano dillo ah per fortuna ahahah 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 allora vediamo le porte scopriamo scopriamo porte che non porta ok porta a porta anche io ci avevo detto che me l'hanno rubato tutte ma come? eh quando io non pago affitto infatti sono al buio io non pago affitto devi dire aiuto puoi fare finta che è un mouse puoi fare finta che è un mouse ma che cosa sta succedendo nonna di preciso? ma che cosa sta succedendo nonna di preciso? ah ok sei rotta la porta? no stanno sissimando una cosa che non so cosa allora ok sono le... ah eccole chiamo i'm lying in here will you take me home if i lose control Gabri tu quando le cose non ti servono più Le metti nel forziere che abbiamo a casa Quello là Beh qui ci faccio le stanze Che metto le luci Immagini esiste qualcosa per essere undici Per diventare come undici Io ce l'ho Che cosa? Ho la skin ma non la vuoi vedere Ah la skin No io dico nella vita reale Ti immagini Quanto sarebbe figo Così potrei uccidere a tutti quanti senza fare niente Dire no io sono docente Sei docente Sei docente Come la scuola sei docente Io sono docente Gli studenti devono giocare con me Quando esce Stranger Teens? Ah? Quando esce Stranger Teens? Credo a novembre di quest'anno A novembre la città si spegne Allora Beh quella di Ma? Sento le urla di un creeper che cosa? Non ha fatto ma Ok Non c'è il creeper C'è il cavallo che fa così Ah no Non c'è il cavallo che fa così Ah ho capito Ad Angelo Ad Angelo Ad Angelo la stanza che la faccio bianco nera Perché lui è Giuventino Ah Mutanti Ah ho sbagliato Beh sì diciamo che sì Ma Angelo che fine ha fatto? Sarà la scuola calcio Sarà la scuola calcio Alessandro volevo dire Ah Alessandro Sì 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 Credo che Alessandro non sarà felice di avere un Niuventino come compagno di casa Con culino va Compragno di casa Compragno di crasa Si comprano i compragni di casa Sì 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 Che Sì Sì No, sono iniziai. Minchia. Vieni qua da me Aspetta, adesso non gli sto prendendo No, devi venire subito Ok Una pecora ha fatto un figlio Ma che bello Ma è stupendo Ah, io non ho fatto niente È bellissimo Come hai fatto Sei un mostro Ma è bellissimo Guarda, per me, ho un'idea Se noi facciamo una porta qui Distruggiamo questo vetro e facciamo una porta qui E poi E poi facciamo una porta dove Dove ci riuniamo Dove ci riuniamo Tutti quanti i gamer Bello sarebbe Io sto facendo la casa E poi ci facciamo scensore Wow Ti giuro, sono rimasto sconvolta Stanno bussando Perché c'è uno scheletro? Perché ci sono tanti scheletri qui? Gabri! Aspetta, aspetta, aspetta Vieni Ok, ora non ce l'ho più No, adesso no Ok Era messo forse pacifico Ma Tanto non si fa mai notte Ok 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 Grazie. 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 E' tornata Alessandro, era la sedia che ha spostato. E' la sedia, ha spostato la sedia. Sì? No. Ecco. Quindi dico sì, dico no. E' la sedia. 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 Grazie a tutti. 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 Purtroppo non posso farti uno shareplay perché dice che non funziona. Però te lo farei tantissimo per farti scegliere la vostra stanza. Provaci. Se funziona, se funziona va a shareplay. Ci ho provato, ci ho provare. Allora... Allora... E... Allora... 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 Ale, ma ci sei? Ho parlato! No, ho parlato! Ah, ok, ecco! No, eh, perchè lui stavi per... non parlavi, quindi ci siamo preoccupati. Ah, ok. Ma come stai giocando? Eh, al gioco della WDW, forse. Ah, ecco, WDW... In carriola. Ah, ecco, ecco. Sì, ecco, ecco. No, ecco, ecco. Oh, ecco, ecco. No, ecco, ecco. Dio c'è il suo numero, di Giovanni. Eccolo qua Che cazzo sta succedendo io se ando a spaccare Do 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 Oh se ando a spaccare Do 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 Se ando a spaccare To facendo più bella che posso Poi in da merda Quando io dico io Che cazzo sta succedendo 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 io Allora Che cazzo sta succedendo io E' perché i miei nonni Stanno facendo dei quiz a mio zio Marco Caso di quando è nato questo 1700 Quando è nato quello 1900 1900 Qua vieni Arrivo Le bombe sento Vieni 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 Arrivo Ma come Ho sbagliato Arrivo Qua da me Sì Metti di là Centrale con le cose Qua Qua Aspetta Aspetta E' un paio di tutto E' un paio di tutto Bo Ma scusa Ma scusa Questa casa Prima non era Diversa Ah ok Non pensate Che sto cantando Perché sto cantando I'm blue Che cacchio Sono saltate in aria Aspetta Due secondi No Aspetta Adesso devo andare A prendere le porte Ce l'ha Devo posare le porte Qua Au Ci penso io Alla casa di Angelo e Ale Ci penso io Guardi Distruggo tutto Con la TNT No No Ti prego Sono qua Sono qua vicino a te No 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 Capri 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 No Guarda qua qua sono Guarda guarda Io guardo Non sei Dritto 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 Sono volando No No ti prego Non lo fare Guarda qua sono 3 2 1 No ti prego Lo tocco eh Lo tocco No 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 Sono morti i maiali a meno Dai no no Non lo fare Non lo fare Non lo fare Scoppiare Ti prego Ti supplico Io non ho fatto mai niente Per meritarmi questo Ti prego Non lo fare Scoppiare Non lo fare Non ce l'ho Teneti Non ce l'ho Teneti No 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 Ti prego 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 Si No Mi scoppiare Ludovica Di Urlai su E di qua Ludovica Da me A me piace l'inglese Raga Ah si Ma anche a me Sono direttamente Più antipatici Di Gabri Guarda Ti vedo qua sotto No guarda Vieni qua sotto Sotto Scendi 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 Ti vedo qua sotto Ciao E vabbè C'è un altro posto Qua sotto E allora Guarda C'è tutto il mondo Di sotto No Gabri Ti prego Non distruggere nulla Ma posso camminare Ma bello Non distruggere nulla Perché Perché ti distruggo io Sì ma guarda No guarda Aspetta Guarda Aspetta Espelli Giocatore No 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 Gabri Io sto cercando Di fare la casa Con tranquillità Niente Un singolo da Un singolo da Mi sa che Ale è triste E tu iscrive Tu iscrive Ale E tu iscrive Ale E tu iscrive Sei triste Vedi studi Sono andata La stia Della luce Vieni No Scegli Vai giù Vedi ah Ho distrutto La porta Guarda Cosa c'è sotto Però Guarda Tutto il mondo Di sotto Guarda Ma Posso camminare L'hai visto? Sì Andiamo sopra Però adesso Mi sto cagando in mano Sembra il sottomondo Di Michael Di Tengitinza Sì Di Il Sottosolo Wow Sono arrivato Non vorrei arrivare Eccomi Oh velocissimo Non arrivi più No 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 Dove siamo finiti La casa Si è persa Eccola Se me la distruggi Sei morto Con le campane Te la distruggi Aspetta che do Gabri Mi sto allontanando Le figurelle Stanno arrivando Beh Gabri Sto arrivando Non fare cassino di qui Sto arrivando Non fare cassino Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Puoi a te Se trova una cosa fuori posto Bene Vado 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 Camera Ciao Ciao Perché Chi è che ha inventato Le campane No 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 Gabriele Sto arrivando Clicca e pussando Clicca e pussando Guarda No Clicca Guarda No Questo si clicca e pussando Che cazzo Basta no Tu Un virus C'è Guarda Coronavirus No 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 Gabriele No Perché No Gabri Che c'è No Che No Ma li devi mettere Che fai Allora Dovremmo mettere Il pavimentio Ma Minecraft si sta scaricando Oh Ale Minecraft si sta scaricando No Gabri Bello però Sembriamo Nell'ostretomba qua Nelle catacombe Sembriamo Aspetta Aspetta Mi viene di Di fare Una cacca Guarda Plop Ora du Prendi le cose bianco E qua lo metti bianco Non me ne frega Ora metti il cose bianco Ciao Ok No Questo no Il muro bianco Intermo corcone Si stacca la luce Stai distruggendo tutto Stai distruggendo tutto Quando io mi arrabbio E' meglio che scappi Va bene Come fa Alessandro Quando quella fa Ah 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 C'è la spira Bolbe Ah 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 Se ne vuole andare a piazza tunnel No Marco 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 Se ne vuole andare a piazza tunnel Sì Oggi Oggi Ma anche io Ah Ecco cosa stava facendo Stava facendo a bicicletta Lo stai installando minecraft Lo stai installando minecraft Lo stai installando minecraft Vabbè Vabbè quando ti fai la ricarica giochiamo Mi dispiace Chi è che ha arruttato? Un po' bello Un po' bello Un po' bello Non entrare nella cosa C'è la C'è la C'è la C'è la C'è la ma a questo orario posso venire da te a questo orario posso venire da te non credo che mi erano buono no fe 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 dai basta no ok tutto male le campane no le campane no ti prego le campane no le campane che lui mette grazie per l'aspirapolvere nonna sei gentissimo si no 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 non c'è bisogno già sono già sono pulita no già no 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 già mi sono lavata già mi sono lavata no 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 già mi sono lavata grazie grazie no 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 già mi è bastato mi è bastato quello che mi sono lavata e Gabriele metti ancora campane che ti sto bloccando il regno delle campane mette le campane perché su minecraft ci sono le campane le luci i sassi ecco le cose che non devi rompere il cuore le uova la minchia non è altrui sono martina la mano birichina metti il mio peco di male e cammi la mattina Anche io la canto sempre Ciao ragazze Ascoltate niente i libri Sono puttanate Io sono bella di natura Sono martinana Ma non vi ricchina Le camminate No Lo so Sono martinana Basta Con ste cazzo di campane Le sono nato Il cazzo Hai rotto il cazzo E' una donna Quella è mia nonna Asemi Gabri la prossima volta che metti le campane Di sassi Tu ci scherzi su ste cose No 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 gabri no Gabri perché metti le tartarughe dentro casa Bella gli piace Fuori lo zolo devi creare fuori A te non ti piace Mi piacciono ma no Ma no dentro casa Guarda Guarda che bello Sto distruggendo mezzo No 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 gabrile No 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 gabrile ciao Ciao Ci sto bloccando No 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 Gabriele guglie il mio Visualizza profilo No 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 Lo sto ammazzando Gabri le devo togliere Le devi togliere Mi danno fastidio Mi danno fastidio Non c'è più Sto attaccato al muro Guarda Adoro Sta giocando Vuole giocare Mi metti i ragni dentro casa Oh non ci metti i figli a casa Ma non è la casa di casa Ma non è la casa di casa D'attaqué Non ci metti nemmeno in questa casa Pizzo di mierda Ti sta sbindando Che è sta cosa Ma dove vuoi mangiare Super gigante Ma che è sta cosa Che schifo Usa la spada Scusa Sto ammazzando un po' Non rompere più Le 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 maracas Le maracas Io d'Alessandro albio Gabri mi hai fatto distruggere mezza casa Tu piscirello Tu piscirello No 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 E' un po' che muoca Dai Bosa Gabriele ciao No no Dai non ci gioco più No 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 tiè quasi Nooo Nooo